Hello everyone, chini borok munisorokni life ni jottoni slai kotor mistake tamo saide man, abo wngkha chwng always borok rok bai nijeno compare khlaio. Chwng uansugo je are bini life o le hai wngkha, o hai wngkha, amtwi wngkha, omtwi wngkha, onek kisu achieve khlaikha, borokni life o rang puisa kwbangma. Othocho ani life o hwnkhe mwtairok kunu phano riya, amtwi riya, omtwi riya, kunu phano kwrwi ani life o. Amtwi hinwi uansugwi chwng onek dukhi wngo ta. Chwng jokhon borok rok bai nijeno compare khlaikha hwnkhe chini bisingo bibinno negative emotions create wngo. Jemon bibinno jealousy phainai, chwng uansuknai je are bini life o le hai wngkha, bo onek kisu achieve khlaikha, bini life o rang puisa phai, mane kwbangma tongo hinwi nai jealousy kanai, thamchi kanai, naislemani phainai, insecurity phainai, jeta chini bagwi onek hamya, chwngno bwkha bisingtwi chwngno onek oshanti rwo ta. Aboni bagwi life o peaceful tongnani hinkhe, happy tongnani hinkhe, chini life no naithok khlainani hinkhe, nije bai borok rokno kuno din phano compare ta khlaidi. Chwng jokhon jephru jephru mane nije bai borok rokno chwng compare khlaikha hinkhe, aphuru no chwng dukhi wngnai, chini life bo hamya wngnai ta. To actually life o chwng chini life no naithok khlainani bagwi ba chwng life o survive khlai thangnani bagwi basic need tamo? Basic need wngkha chini chamung nungmung tei chini ri chum. Mane chamung nungmung wngkha chini health no kaham tonnani bagwi, hai diba ri chum wngkha chini man sonman romwi narwknani bagwi, obo ang mone khlaio je chini life ni basic need. To chini life o o basic jinis rok tongkha hwnkhe no chwng jodi ichha khlaikha hwnkhe chwng happy tongwi mano. Chwng chamung nungmung means chwng maybe bui hai khe mangso amtwi rok chwng chai manya phano chini life o vegetables rok chawi no chwng happy tongwi mano, chini health no kaham khlai mano ta. Norok nije no observe khlai naina ba, mane kwbangma borok rok nukmano je jara o mane sara bosor vegetable chai tongo, kunu chaya, mangso chaya, damni jinis chaya, vegetables rok chawi no borok healthy tongo. Damni jinis chakha hwnkhe no je, mangso chakha hwnkhe no je chwng healthy tongnai amtwi ya, chwng je dam komni jinis vegetables rok chawi bo chwng healthy tongwi mano, obo chini life ni basic need. So, and tai kaisa hwnkhe chini ri chum. Chwng maybe borok rok hai khe dam damni ri, branded branded ri chumui maya phano, jeta bazar ni dam komni lowest price oborokno chumui bo chwng ichha khlaikha hwnkhe happy tongwi mano, chini man sonman rokno obo bai bo chwng romwi narwk mano ta. To obo wngkha chini chamung nungmung tai ri chum wngkha chini life ni basic need, but chwng tamo always borok rok bai nijeno compare khlai khlai chwng o basic need jeta mwtai rok chwngno rwkha, obo bai chwng happy tongwi maya ta. Chwng always are bini life o le hai wngkha, o hai wngkha, ani life o le, ani life o khe kwrwi kwrwi hinwi ne, mane always kwrwi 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 hinwi ma uansugwi chwng unhappy wngo ta. And borok rok bai chwng competition khlainani thango, and chwng jokhon borok rok bai competition khlainani thangkha hwnkhe, aphuru no chini life hamya wngo, aphuru no chwng dukhi bo wngo ta. Actually, e duniya onek fastly poriborton wngwi tongo, onek speedly poriborton wngwi tongo, onek change wngwi tongo. For example, tini kaisa, mane, kaisa gari company ta, kaisa gari launch khlaikha mone khlaidi. Hinkhe next day o hinkhe tai kaisa kaham taisa designer gari launch khlainai, hai diba next day o taisa launch khlainai, borok rok bo painai. And nwng uansugo je puila hinkhe to, mane, kash ani life o amtwi hai gari phaikha hinkhe, o borokni hai gari bai phaikha hinkhe ani life o onek ang happy wngnai, ani life onek kaham wngkha hinwi nai nwng uansugo. And then nwng o borok rok bai competition khlainani thangwi ba borok rok bai nijeno compare khlainai nwng maybe o gari no nwng paina kha. And then oboni pore bo nwng kuno din phano nini bisingo jodi satisfaction tubu maya hinkhe, nwng jodi always borok rok bai compare khlai tongkha hinkhe, o maybe nini life o gari phaimani pore bo nwng dukhi wngnai no. Because nini sai kuchuk level o khoroksa ya khoroksa pha tongnai, je borokno nugwi nwng always jealousy, always nini bisingo negativity phainai ta. Tamoni bagwi life o chwng satisfaction tubunani belai belai khe proyojon, and obo ekmatro possible chwng jokhon borok rok bai nijeno compare khlaiya, obono mane khlaimani no bondo khlai rwkha hinkhe. And tai kaisa hinkhe chwng always life o jeta mankha, mwtai rok jeta rwkha chwngno, jeta basic need rwkha, obo bai chwng always happy tongnani try ma khlainai, always gratitude ma khlainai, grateful ma tongnai. Mwtai rokno daily thankful sanani nangnai, life o jeta rwmani bagwi kwbangma jinis rwjak, obono chwng nainani always try ma khlainai. To amtwi khe chini bisingo day by day satisfaction level phainai ta. To aboni bagwi life o gratitude khlainani nango and obo only mane chwng practice ni madhyome obo possible ta, chwng practice ma khlainai, daily practice ma khlainai, practice mane practice sara obo kunu din phano chini life satisfaction phaiglak ta. To aboni bagwi daily gratefulness practice khlaidi, gratitude khlaidi, thankful sadi, jeta jeta nini life o tongo bono always nainani try khlaidi je ani life o mwtairok tamo tamo rwkha. Mane bui bai kunu din phano compare ta khlaidi, buini life o bui tamo achieve khlaikha, buini life o gari de tong, gura de tong, tamo tong kwrwi obono kunu din phano nainani try se ta khlaidi, nini life o tamo tong obono naidi hinkhe naidi life o kaisa satisfaction phainai ta. And oboni loge ang mone khlai je life o definitely chwng nijeno change khlainani nango, chwng nijeno kuchuk saka o tisanani nango. Ang mone khlaio je mwtairok chwngno life o jeta rwkha, obono taisa kuchuk saka o tisanani daitto wngkha bo chini, haiya diba? Chwng obono kuchuk saka o tisanani chwng always try ma khlainai, but without borokrok bai comparison khlaiyaui, borokrok bai compare khlaiyaui o jinisrokno chwng khlaikha hinkhe chwng life o happy bo tongwi manai, plus chwng kuchuk saka o bo kai manai ta. Tamoni bagwi borokrok bai compare ta khlaidi, kormo khlaidi, samung khlaidi, nijeno change khlainani try khlaidi. Jeta mwtairok nono as a gift rwkha, abono bahai khe taisa kotor khlainai, bahai khe kuchuk saka o tisanai, always omono try khlaidi hinkhe naidi life o chwng kuchuk saka o bo definitely kanai, and oboni loge loge chwng satisfaction phainai, and satisfaction phaikha hinkhe definitely chini life o happiness bo phainai, happy wngwi nai chwng chini samungrokno khlai manai ta. Tamoni bagwi life o always borokrok bai mane nijeno kunu din phano compare ta khlaidi, satisfaction tubudi life o, and obo only possible by gratitude, by gratefulness, and by mwtairokno chwng jokhon thankful sakha hinkhe o phorono o jinisrok possible wngnai ta.